Oke guys, kembali lagi di exhaust proyan nih. Sekarang kita bahas nih chamber teriak alias chamber garing. Mana? Mantap ya? Oke guys, gitu ya guys. Jangan lupa subscribe guys. Sedulur nih dari Cengkareng. Oke, baik. Ya ya ya. Oke, ala babe, ala juri. Oke. Oke guys, gitu aja guys. Jangan lupa subscribe guys.